Pa daj ti samo njemu, ja sam to njemu dobro ti dati i ne znam to. Aj, dobro. A njemu daj ovu limicu za nagradu. PGP, smješak. A ja imao 4 komada i prodao u Zagrebu da mi žuri majke. Tako se i meni dogodilo. Prodam se mi kuća treba. Ako ne suda zvijete vremena. 100 eura. Mladići, jeste vi radioamateri? Nisam ti ja taj. Hoće spreviše. Kakva mu je roba, recite gospodine? U redu budu stajali. Mir, tišina, tiho. Samo kontra uštekati, on ima prodao sam ih odmah. Velim, dođe čuda, imam otpada od rotora ogromno. Ne, odlično sam. Ja imam otpad jedan i preveliki pa njega za neki drugi rok. Evo, samo malo. Boga ti požar radi ko blesa, evo, pogledaj šta je to. Gdje je moja pića za... Različavam koje su karte. Sjajno. Vi ste glavni tu. Mi blizu. Od kad ode ploča može se slikati. Dobro, ja 13 do 15 tu ja imam. Ti misliš na me, ovo malo bi. Neka gori. Ko zna, praktično samo treba još pospajati. Ovdje vidim direktno ima kapanje. Nalazimo u športsko-poslovnoj zračnoj luci Osijek. Danas održava se Hamfest u organizaciji kluba radioamatera Osijek 9.1 BOP. Iskoristili smo ovo drugi puta, iskoristili smo priliku i ovaj lijepi dan da se družimo, da okupimo ljude iz Hrvatske i iz
okoline, znači da imamo goste iz Bosne i Hercegovine, također imamo naše kolege radioamatere iz Srbije, iz ovih naših mjesta iz Vojvodine. Dolaze nam, kolege su došle već iz Koprivnice, Bjelovara, znači svi naši okolni prijatelji i radioamateri iz recimo Našica, Đakova, Talja. To su svi klubovi s kojima imamo jako dobru suradnju i naši dugogodišnji prijatelji i ujedno smo iskoristili priliku da tu napravimo jedan mali Hamfest, odnosno jedan tako naš naziv radioamaterski buvljak koji bi, eto, ljudi malo razmjenjuju, prodaju uređaje, pokazuju šta su napravili, znači samogradnju i imat ćemo pokazno i prikazno neke stvari o amaterskoj radiogonimetriji. To će nam naš kolega iz Vukovara Julije održati jedno predavanje i također ćemo pokazati održavanje radio veza na 10 giga. To nam je omogućio naš kolega Marko. I na kontrolnom tornju smo ostavili i parabolu, znači antenu s kojom ćemo raditi i gdje će biti prikazno. Znači svi koji budu zainteresirani moći će to pogledati. Drago nam je da ste došli i svi koji su došli, očekujem ih sljedeće godine jer mi želimo da ovaj radioamaterski fest se održi i da ponovo sljedeće godine imamo novo druženje i koje bi trebalo biti možda malo i masovnije nego što je. Imamo prekrasnu zgradu, odnosno sa dobrim smo vezama sa Aeroklubom Osijek, koji su nam omogućili da iskoristimo ovu zgradu gdje se održava sama ta, nazovimo taj buvljak, taj Hamfest. Imamo i ugostiteljsku ponudu, tako da ipak ljudi koji su došli da mogu nešto i pojesti i očekujem vas da dođete ponovno. Zahvaljujem se na ovom svemu i vidimo se sljedeći puta. 7-3.